Gyere, feküdjél! Originál posztjában! Itt vagyok. Gyere te lófaszokba is feküdjél! Originál posztjában! Gyere, ne feküdjél! Jó van már! Originálban posztjában! Jó van Gyere már, feküdj le! Originálban posztjában! Jó, my fire, the faszom, jó! No piči bijebane! Gyere! Ott van a posztja, ott van. Aha, kurs! Tam je otvoreno odbývať. Tak to bude k tomu, veľa kokot, však mi dobrý v hlave, kokotovi. Ne feküdj enyém posztjában. Gyere, megyünk. Egy, kettő, három. No! No! Ideme toto. Zajebal si si, že? Uá. Urob, že? Aha, ide preč. Aha. Výborne. És ott van egy tiéd a posztja. Ott van. Kurz, severovýchod, Košice. A ja som si tiež, že bol krásny. Jak to robię? No, kokoti z prostitúty. Okej, toto? Gyere már! Brdovica! Dobre. Dáme si pyžamko. Môžeš ísť na čo chceš ty. Búzi. Nadvidia tie svetielko do... Piče, telefon som nehal v bare, ty kokot! Vyjebané, kurve! Piči špinavej! Ale tam niečo. Dobre to tá kurva hrala na nás. Kurva, dáva telefon, už nám ich nedá. Ne, basara, bazme. Ne, ty kokot, ne. Ne, fakt ťa ida. Kokot. Pičuka, ty máš stále svoju postielku. Ja sa... Prďochy. Fakt one, do piči, na svoju postielku. Feküdj le tam. Mojou fasou. Jo, áno, štyšný. Gyere már! Poď, ocko, poď. Ej, bísťo. Ne, ty koko. Musíme spať. Štefanko, basara, gyere. No, na cukor. Nikotínikus cukor. Nikotínikus. Štefanko, toto je moja postielka. Prosím, 5-1 povedal malý Božič. 5-1 povedal malý Božič. 5-1 Dobre. Dúploval 5-1 No. Dobre, už. Gyere. No, fekár.
Bazd meg fejkadá, piči. Nie no. Ne akarok aludni. Mit si macko? Ešte ja to ráno, ne? No. A tiež to ružíš. No. Pridaj na chest, pridaj na... Pridaj na chest, pridaj na chest. Začni dodávať. Pridaj na chest. To hovorí na automate. Pridaj na chest. Števko, prosím. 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 Klinci? Výborné. A teraz sa postavíš a ideš tam tú postielku krásnu bielu. Tomu. Faherlegno. Pekať, nem aludni, to lúfasenko, nem aludni, piči. Ty koko, čo ti jebe? Ružiš, čo? Ružiš, čo hovoríš? Pridaj na chest, pridaj na chest. Pridaj na chest. No. Dobre. Dobre, Ružiš, dupluj, ty debilko. Dupluj, ty debilko. Počkaj. Dobre. To je taký Možno, hoďte. Robert Fico. Robert Fico. Možno realita Robert Fico. Ule, jak by to sa vyjebal to na posteľ. Choď. To je len kúsok. Števko, to je len kúsok. Jeb na to, nevalaj sa na moje. Choď, ja chcem spať na svojej posteli, prosím ťa. Ja chcem spať na svojej posteli. Ale, vidieť, ja viem, hore prsty a šalalala, je. Come on. Ne, Štefi, prosím ťa, ne, na moju posteľ do piči. Števko, poď na svoju, prosím, poď na svoju, Štefan, kokot. Idem, zober ma. Čiže dobre, tak to berem, tak len poď, spolupracuj ty fasom. No poď, daj si tuto. Nie. Daj mi to do krky. Poď, a ideme, tu ideme na hore, hoj, more mo. A ideme tam. Pridaj na chest, more, pridaj na chest. Pridaj na chest. Videla sa to hodil, si budela. Nehodil, jemne položil. Áno. Kokot, jemne položil. Tomu ty blúd. Jemne položil. Ja som nehodil. Zidal si mi môj. Daj čakáš. Ne, ostaň tam. Jo, ma. Nechod tam na polku. Teraz sa mi počal. Pridaj jedna. Pridaj jedna chest. Smek maj, pridaj jedna. Smek maj, pridaj jedna chest. Mega piča. Áno, smek maj biča. Šukový nárez, Mare, šukový nárez. Dobre uč. Veľké bradavice. No máme tam niečo popať. Ty trkeš. Tu máme nárez, More. Diga. Niečo jesť. Sumka, More. No, ja niečo Dobre uč.
Tak si uvedomujem, že my máme telefón v bare.